Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсемпе сире эпӗ, Маргарита Мельникова, паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш пирки пӗтӗм тӗнче илтмелле. Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Тӑхтав хыҫҫӑнхи пӗрремӗш тӗлпулу. Патшалӑх Канашӗ бюджет ҫинчен калакан саккуна улшӑну кӗртрӗ. Хысна укҫа-тенкӗпе пуянланчӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме тата уҫӑлса ҫӳреме Елчӗксем кану вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. СССР космонавт летчикӗ, авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ Андриян Николаев ҫуралнӑранпа паян 90 ҫул ҫитрӗ. Унӑн паттӑрлӑхне асӑнса республикӑн кашни кӗтесӗнче мероприятисем иртрӗҫ. Чӑваш Ене космонавтӑн хӗрӗпе мӑнукӗ, тусӗсем килсе ҫитрӗҫ. Чи малтанах вӗсем Андриян Григорьевичӑн тӑван тӑрӑхне Шуршӑла ҫул тытрӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш каччи тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт. 1962 ҫулта уҫлӑха хӑпарса вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗн ятне ҫӳле ҫӗклеме пултарнӑ. Тепӗр сакӑр ҫултан иккӗмӗш хут космоса парӑнтарнӑ. Паян ӑна асӑнма Чӑваш Ене Совет Союзӗн Геройӗ Александр Баландин, Раҫҫей Геройӗсем Олег Артемьев, Андрей Борисенко, Павел Виноградов, Николай Гаврилов, Юрий Ланчиков, Валерий Токарев ҫитнӗ. Хӑйӗн примерӗпе кӑтартрӗ, ялта ӳснӗ ачасем никам та пулӑшмасӑр тенӗ пек ҫул ҫине тӑма пултарнӑ. Вӑл ҫавӑнпа кирлӗ пулнӑ питӗ ӗнтӗ пысӑк желани ӗнтӗ кирлӗ пулнӑ ҫавӑн пек ҫын пулма. И тата ӗнтӗ он кӑтартасшӑн пулнӑ, что чӑваш ялӗнчен те тухма пултараҫҫӗ летчиксем, космонавтсем. Ҫавӑнпа та вӑл шутлатӑп, чӑваш ачисемшӗн вӑл питӗ пысӑк пример. Нумай вот юлашки вӑхӑтра калас пек, чӑваш енчен вӗт курсантсем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Эпир халӗ Россияра пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Если шутласан, процентом отношения халӑх патне мӗн чухлӗ пирӗн военныйсем. Космонавтӑн хӗрӗ Елена Терешкова ашшӗн ятне асра тытнӑшӑн, Шуршӑлти мемориаллӑ комплекса пӗрмай аталантарса ҫӗнетсе пынӑшӑн тав турӗ. Ашшӗ вара уншӑн чи малтанах ырӑ та пысӑк чӗреллӗ ҫын. Тусӗсем хушшинче вара интеллигентлӑ тата тарӑн ӑспа палӑрнӑ вӑл. Ял ҫыннисем те, тусӗсем те, унпа пӗрле ӗҫленисем те Андриян Григорьевича ӑшӑ сӑмахсемпе ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Паян ӑна асӑнма Чӑваш Ене Совет Союзӗн Геройӗ Александр Баландин, Раҫҫей Геройӗсем Олег Артемьев, Андрей Борисенко, Павел Виноградов, Николай Гаврилов, Юрий Ланчаков, Валерий Токарев ҫитнӗ. Маншӑн вӑл чӑннипе иккӗмӗш атте. Пӗтӗм Шуршӑл ял халӑхӗ валли вӑл Турӑ вырӑнче темелле пуль. Паян тата Андриянӑн анчах мар ҫуралнӑ кунӗ, Андриянӑн амӑшӗн, пирӗн асаннен ҫуралнӑ кунӗ. Эпир яланах аса илетпӗр асаннене те, Андрияна та. Космонавта асӑнса мероприятисем ытти чухне те йышлӑ иртеҫҫӗ. Михаил Игнатьевпа Елена Терешкова 90 ҫул тӗлне 90 ыйту интернет-викторинӑра тата квест-вӑйӑра ҫӗнтернӗ шкул ачисене чысларӗҫ. Космонавт тӗнче шайне ҫӗкленсен те хӑйӗн тӑван тӑрӑхне манман. Кунта каннӑ, вӑй илнӗ. Кунтах канлӗх тупнӑ вӑл. Хӑнасем ун вилтӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Кун хыҫҫӑн кӑнасем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пулчӗҫ. Кунта та Андриян Николаев космонавт ячӗпе уяв иртрӗ. Оперӑпа балет театрне хӑнасем уяв концерчӗ пуҫланиччен чылай маларах килсе ҫитрӗҫ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Михалуков хӑй вӑхӑтӗнче космодром Байконурта хӗсметре тӑнӑ. Ҫакӑнта Андриян Николаева курма май килчӗ тет вӑл. Икӗ ҫул ҫав службӑра ирттертӗм. Вара эп ҫакӑнта заправщик пулса космик, космос карапӗсене вӗҫтерсе заправить тума пулӑшса ман тивлет ҫавӑн пек лекрӗ. Кунта тимӗр лестницӑсем пӗр 20, 15, 15-20 метрлӑ ик еннипе унте. Эпир сылтӑм еннен хӑпаратпӑр та и как раз вӗсене космонавтсем янӑ чуне ӗнтӗ. Космонавтсене уже килсе лартнӑ, автобус тӑрать ҫакӑнта, вӗсем тухнӑ уже, вӗсем космо мӗнпе, хӑйсен формипе. Пӗчченччӗ ӗнтӗ, ҫавна пырса калаҫ ӗнтӗ, но эпӗ кала пуҫпа эпӗ ҫавӑн вӑл мана ҫавӑн пек пуҫӗпе мӗн турнӑ и все. Эпӗ... Шӑпах ҫавӑн чухне Андриян Николаев космоса иккӗмӗш хут парӑнтарса тепӗр хутчен Совет Союзӗн Геройӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Андриян Николаев пирки асаилӳсем чылай пулчӗҫ юбилей каҫӗнче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй те ачаранах Андриян Григорьевичран тӗслӗх илнине, унпа мӑнаҫланнине пӗлтерчӗ. Унӑн сӑнарӗ, ячӗ яланах халӑх асӗнче упраннине ҫирӗплетрӗ. Уҫлӑха парӑнтарнӑ ентешӗмӗр чӑвашлӑхшӑн нумай тӑрӑшнине палӑртрӗ вӑл. Мӗнле уяв-ха вӑл мухтавлӑ Андриян Николаевӑн юратнӑ юррисӗр? Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Ҫуллахи тӑхтав хыҫҫӑнхи пӗрремӗш тӗлпулу. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем кӗркуннехи сессие пуҫтарӑнчӗҫ. Унта пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусем республика хыснинчи улшӑнусемпе, Чӑваш Ене укҫа хывакансене ҫӑмӑллӑх парассипе, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫынсене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйту республика хыснине ӳстересси ҫинчен. Унӑн тупӑш пайӗ 830 миллион тенкӗпе пуянланать. 202 миллионӗ Раҫҫей хыснинчен килекен хушма укҫа. 628-шӗ хамӑр тупӑша ӳстернипе пухӑннӑ нухрат. Ҫакӑ вӗрентӳпе сывлӑх сыхлав тытӑмӗсене аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Ен финанс министрӗ Светлана Енилина ача сачӗсем тума 382 миллион тенкӗ ярасса пӗлтерчӗ. Пӗтӗмӗшле вара кӑҫал республикӑра шкул ҫулне ҫитменнисем валли ҫуртсем ҫӗклеме 1 миллиард та 822 миллион тенкӗ усӑ курӗҫ. Депутатсем ҫавӑн пекех ҫӗнӗрен йӗркеленекен предприятисене пулӑшас ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Чӑн та, пурне те памӗҫ ку ҫӑмӑллӑха. Ҫӗнӗ предприятисем Чӑваш Республикинче уҫсан, ӑсам 3 ҫул хыҫҫӑн тупӑш илеҫ пулсан, ӑсен налук тупӑш ҫине налук тӳлемелле. Федеральный бюджета тата Чӑваш Республикин бюджетӗнче 50% пирӗн патшалӑх пулӑшу парать халь. Вӑл 50%-не ӑсен тӳлемелле пулмасть. Ҫавӑнпа та ку унта мӗнле предприятисем килеҫ, кам инвестици 50 миллион ытларах хунӑ предприятисене. И шутлап, что ҫак закон тата ҫӗнӗ предприятисем уҫма май парать Чӑваш Республикинче. Патшалӑх Канашӗнче ҫавӑн пекех пенси ҫулӗнчи ҫынсем пурнӑҫне тивӗҫтермелли укҫан чи пӗчӗк виҫине пӑхса тухрӗҫ. Вӑл ҫитес ҫул та кӑҫалхи пекех пулӗ – 7953 тенкӗ. Пӗчӗк тупӑшлисене тата ватӑ ҫынсене нумай хваттерлӗ ҫуртсен тӗп юсавӗшӗн тӳлес укҫан пысӑк пайне патшалӑх саплаштарать. 2021 ҫултан пуҫласа ку йӗркере улшӑнусем пулӗҫ. Калӑпӑр, 3 ҫултаран коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлеменнисене малашне ҫӑмӑллӑх памӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Чӑваш Енре поликлиникӑри ҫамрӑк терапевтсене 200 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Земство тухтӑрӗ программа та самай пысӑк пулӑшу. Анчах ялсене укҫашӑн мар, чун туртнипе каякансем те пур. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ял тӑрӑхӗсене тухтӑрсене илӗртес тӗллевпе «Земство тухтӑрӗ» программа йышӑннӑ. Никита Вишневский ҫак ятарлӑ майсем пирки пӗлнӗ паллах. Анчах Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ каччӑна Етӗрнери больницӑна кайма урӑх сӑлтав хистенӗ. Кунта Никитӑн аслашшӗ Вениамин Вишневский ҫуралса ӳснӗ. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре тӗп педиатрта вӑй хунӑ. Ӗмӗрне медицинӑна халалланӑ. Мӑнукӗ ун тӗслӗхӗпе ача чухнех тухтӑр пулма тӗллев тытнӑ. Етӗрнере вӑл травматолог пулса вӑй хурать. Вӑл мана сиплеме пуҫланӑран эп ура ҫинех тӑтӑм. Унччен малтан эп выртса кӑна пурӑнса. Никита Алексеевич пӑхсах тӑрать. Мӗнле сипленсе пырать, веҫех тӗрӗслесех тӑрать. Апла тумалла мар, куна тухма сыхланмалла тет. Михаил Лаврентьевич ҫурӑм шӑммине амантнӑ пулнӑ. Ҫамрӑк тухтӑр ӑна операци тума ӳкӗте кӗртнӗ. Эмелсем ҫырса пани ҫеҫ ҫителӗксӗр тет тухтӑр. Чирлекен ҫынна унӑн чирӗ пирки ытларах каласа памалла, унпа кӗрешме хавхалантармалла тесе палӑртать ҫамрӑк специалист. Тухтӑрӑн сӑмахпа та сиплеме пӗлмелле. Чирлӗ ҫын пӳлӗмрен хавхаланса тухса кайсан, чир ҫуратакан сивлек шухӑшсем ырӑ шанӑҫпа улшӑнсан вӑл сывалатех. Малашнехи ӗмӗтсем те пур ҫамрӑк тухтӑрӑн. Хирург специальноҫне алла илесшӗн вӑл. Аслашшӗнчен куҫнӑ ӗҫченлӗхпе тӑрӑшулӑх тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫех. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ятне тӗнче шайне ҫӗклеме пултарнӑ ывӑлӗ-хӗрӗсемпе чӑннипех мухтанма, мӑнаҫланма пултарать. Вӗсен шутӗнче граждан вӑрҫин геройӗ Василий Чапаев та. Паян унӑн асӑну кунӗ. 100 ҫул каялла пирӗн хаклӑ та паллӑ ентешӗмӗр ҫӗре кӗнӗ. Шкул ачисем, студентсем, ветерансем, тӗрлӗ ӑрури ҫынсем паян Василий Чапаев палӑкӗ умне унӑн паттӑрлӑхне асӑнса чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Дивизи пуҫлӑхне, пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫин паттӑрне Чӑваш Енре ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ҫӗр-ҫӗр сӑвӑ калӑпланӑ пулӗ ун пирки, пин-пин кулӑш ун пирки шӑрҫаланӑ, юрӑ-кӗвӗ хайланӑ, кинофильм ӳкернӗ. Эпир, чӑваш комсомолецӗсем, 65-мӗш ҫулта Чапаев дивизине служить мана ҫаклантӑмӑр. Ну, мӗнле калас, служба аван иртрӗ. Эпӗ войска связӗнче служить турӑм. Служба питӗ ответственный. Чапаев, конечно, вӑл паттӑрла ҫапӑҫса вилнӗ. Пиршӗн яланах. Тӗслӗх пулса тӑрать. Василий Чапаев виҫӗ хут Георгий хӗресне тата медальне тивӗҫнӗ. Хӗрлӗ Ялав орденӗн кавалерӗ. Халӑхра ӑна Хӗрлӗ атаман тенӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн Василий Иванович уйрӑмах ҫывӑх. Унӑн ячӗпе урамсем, вӗренӳ учрежденийӗсем хисепленсе тӑраҫҫӗ. Шупашкарта Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗ музей та пур. Унӑн палӑкӗ вара мӑнаҫлӑн та капмарӑн курӑнса паттӑр ятне аса илтерсех тӑрӗ. Урамсенче ҫӗнӗ ҫул, ҫӳп-ҫап пуҫтармалли вырӑнсем, тӗп лапамра культурӑпа кану паркӗ. Елчӗк районӗнче тавралӑха тирпей-илем кӳрессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Урамри ҫулсене юсасси, ҫул-йӗр ҫинче хӑрушсӑрлӑха йӗркелесси тата халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси. Ҫак тӗллевсем Елчӗксемшӗн малти вырӑнта. Кӑна хальхи вӑхӑтра тӗп урамра пыракан юсав ӗҫӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑн та, Елчӗксем урамсене таса та тирпейлӗн тытса пынине сӑнама пулать. Чи тӗлӗнмелли урамсенче, ҫывӑхри ҫырма-ҫатрасенче ҫӳп-ҫап ҫукки. Малтан ял халӑхӗ кирлӗ мар япаласене миххе чиксе ятарлӑ ҫӳп-ҫап пуҫтаракан машинӑсене парса янӑ пулсан, халӗ кунти кашни ялтах хытӑ каяшсене вӑхӑтлӑх хумалли контейнерсене вырнаҫтарнӑ. Ҫак ырӑ ӗҫпе Елчӗксем республикӑра малтисен йышӗнче пулнине Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Ҫав пек контейнер площадкӑсем пирӗн 142 штук. Мӗнпур ялсенчех пур. Мӗнпур ялсенче. Халь ӗнтӗ паянхи кун пирӗн контейнерсем ҫук. Вӗсем ӗнтӗ пулмалла ҫитес кунсенче кунта ӗнтӗ хӑвӑрах куратӑр. Нимле вӗҫен кайӑк та, йытӑ та, кушак та кӗреймест, ним те тустараймасть пакетсене. Елчӗкре ҫемьепе канма е ача-пӑчасемпе уҫӑлма тухма кану вырӑнӗсем чылай. Тӗп лапамра урамри вулавӑш та пур. Ҫумрах шыв арманӗпе илемлӗ кӗпер, асӑну палӑкӗсем. Чи паха та илӗртекенни культурӑпа кану паркӗ. Ҫак вырӑнӑн йӗрки питӗ меллӗ. Пӗр енче чупмалли ҫул-йӗрӗсемпе сывлӑха ҫирӗплетмелли турниксем, тепӗр енче вара вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене халалласа ӑсталанӑ палӑксемпе музей экспоначӗсене вырнаҫтарнӑ. Ӑна Хӑтлӑхлӑ хула таврашӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Валерий Жуков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпаллашатӑп. Чипер юлӑр.